Hola, en este vídeo os voy a enseñar cómo hacer una manteca corporal. Es una hidratante fantástica para después del baño o la ducha y para las pieles más delicadas y sensibles. Es muy sencilla de hacer, con tan solo 3 ingredientes y tiene una textura que es una delicia. Con muy poquito tendremos la piel súper hidratada y además bien cuidada. Espero que os guste. Bienvenidos. Necesitamos aceite de coco, manteca de karité o cualquier otra y aceite vegetal, sea almendras, aguacates, el que tengas o quieras. Pondremos un cazo al fuego. Y 2 cucharadas grandes soperas de la manteca vegetal. Luego 2 cucharadas soperas de aceite de coco. Al fuego se funde enseguida tanto la manteca como el aceite de coco. Por último, añadiremos 2 cucharadas soperas del aceite base vegetal que queramos. Removemos. Cuando esté todo fundido, apagamos el fuego y lo dejamos templar. Una vez esté templado y tenga una textura cremosa, pondremos la mezcla en un recipiente para triturar. Trituramos durante 1 minuto. Y ya está lista para envasar nuestra maravillosa hidratante corporal. Necesitará unas horas de reposo hasta que alcance su cremosa textura final. Si queremos aportar propiedades o un aroma personalizado, podemos al triturar añadir 15 gotitas de aceite esencial de preferencia. Esta manteca corporal se conserva perfectamente hasta 6 meses a temperatura ambiente.